Nkangu ame wakongo diantote la kiambo tekieno. Awe kako koko luna mavimpi mbe umono mpeko wako ngina mavimpi muna lulendo lwa mfumo nzambi. Mfumo nzambi utakutuvana uluve utuvene uvimpi utuvene diaka umoyo idi inafuunu tumonekene diaka kwa ndonga onso na itakungyufulavu ya vila kizeko ketikwe ya vidila. Akwe kilumkumbo enanga diaka kumuno muntu ngina kwa mo kelukunda andanga kukisa yangu kanti ngina kwa mekia vilako. Pangizame. Ediambu nzolele kuza kuloza isavo edi munagi antikavo. Live se mu TikTok tutazovangila. Konso kia lumingo muna TikTok imua tutavangila live. Pasivo oku akuna wantu balindi manta tunamoke na kintoa dikikilu oku aku Facebook kito mavana ngoluvelo aluna ko wantu ba manta mnansinga pasivo tuamoke na kintoa dikansi kuna TikTok maonso no kilomita to madiata tumingu to leka lamvangili ko live voyeno lugonda andango mu Facebook luzayanga ompe konso kya lumingo munaloko lekia kina kaka twavangidingi okwa kuna wao kuna TikTok kwa tuta vangile live wao ediambo ngizidio uno ediambo didivo muna makanda tukonda sompelanga oitwa kento yoyeno mpewana makala veno makanda mankakavo oko teledio omona kakavo oyakala du sompele kebevo vananga ko yengudi yandi yovo yampa ngani yaleki yandi kebevo vananga ko vene makanda mayingi vo mambu bekalanga mao ekima benwani nanga unge nkento kuzekyoko ediambu kikilu kebevo vanenanga konge kuzekyoko kyongolo mambo makafukafu luwe moko kya klubake kunda eno luvuanda la fonga la kosoka emoko sekigantiko wa mpanga mona nkento mbokele kumputuka kena dimvo velanga vo emputo yoyo emputo yoyo mambo ilundidi omuntu wabutu no loki munakileke waka kuma kwa nivo okolele ole kudivete kumputo omuntu wabutu lo mui wakala vo muivi kumputu wakala keti nanye baontono amana kwendo kumputu pangia mwana nkento mbokele yani vo mama madi ya masamba manga sengene na bule moko kia kimpasivo wantu ankakampe batomalandi langa vodi ambu bezigwana na vo kuna longo kakotele kuna kanda dia yakala ovo dia nkento kebegwiza na ukafete vava kikilu nkikebegwiza ninangako oyakala dia moko akumputu kwetutowana nina konto muntu waiza munampilandi tuwana nene kwetu akutu zola nene tu yantikidi kwetu mpeguta longo lo nzatukala kwetu kaka kibamva nina kwa mekani mbungwa ya lunguila kovo ya nsamba yovo ya matombe nkatu kwandi longo lo nzatukala kwetu kaka tuzola nene tubunda nene tu yantikidi kwetu mpeguta kanti utu kalanga kia muene kutu kokani lumbu kimosi vano yakala dia meketa bokelela vongudia niketa moke na yani nkatu kia muene kutu ko yakala dia mevonlekia niketa moke na yani nkatu nguvulaka kadi ongeye yo kanda dia ko yani yakala kikumfofisa kaka kanda dia me antwa keto mono kina vombwetete ya utuka yao mbwetete amengolo ikalanga dikebe kunzolelanga ko dikebe kunzolelanga ko mono teza bokela ya bokela kebeku mono kutumpe kebeku ngiambanga ko kebeku ngiangalelanga kakako tuti de mwana ntete wanzole wantatu wana baya tunabao kia muene kwa mekutuko vanavo enleke ya kalobokele mbuta ya kalobokele nani ngudia nleke ngudia mbuta senkento se mbuta ovo se nani kia muene kwa meku
yakala ke vovo yo kunjuvula kaka yani vo ya wanta keto embwete tame embwete tame kinavo ngolo ina dikebe kunzolelanga ko kebe kunzolango ko kanda diame utukalanga kutoka mpile yaina vuanda mvumya ingi setwina unayempangizaniza nkaka wana ngudianleke bekalanga mpe kwa kumputu kanti kebe tuma moke nanga kwa ingi ko kebe moke nanga kikiliko gwakaka ngwanga vo nenga ndio kuna kekalanga wa una kikalanga kaka vo diambu diavanga nakanda vo ongudiandi gela kikiluka yelanga una gela kikilu ngudi seke kwenda kantimpe aleki kibakala endimbuko kibazola mpe bokela yani mpangya okwa kumputukovo kabavano moko mpatsivo basadisa engudi oyao kwa kuna banwene ngudi osasukiti wa momonzila mensinga metokaka gwakaka ngwangavo oyakala diame mwana nkazi anyu mosi kekalanga yandi momonzila mensinga metokani kaka bemoke ninanga kanti kebetoma moke nanga kwa yingiko munovo fete vava ntete omwana nkazi yakala diame ndio beteza nga fioti omoke na mpasivo ya moke na yandi mono pengele kumvavo kwa kuna intuiki dio masono mono inkentwa angwa kwa nkazi nengandi tumokeneka kimpile yana imene wa yakubi kavo monovo mfete kwenda mfete futuka kuna antieto mpasivo ngenda kingula mpe ekanda diame ya kingulo ngwame ngenda vanga mpe mambo mvuide mfunu nkuba mene mpe mvutukidi waya endo kwa kuna ntuikidi mpe masono kwa mwana nkazi yakala diame vo kwa kungine yalweke kala walweke yani vo bosi nkuiza kuna nzoeno kuna nzo zaisa mama mbazi kuna nkuiza mpasivungiza kunkingula waya lwako kwa kuna nzo kwa nkatu wantu kwa nkatu kaka muntu kakaenda kugwana yani mwana nkazi yakala diane yaonto ngudia nzitu nkwezi yaonto no kivakala kaka muntu ko waya lwako mama nkaka kumafu akele mama kenavoko yaonto nemoka bamvana kutu yamuna kaka vo uno muntu yatuike envovo yikoko nkuiza wau kizigwana kaka muntu ko kevena diambuko mbakidelle kwa yakala yao yanati nengudia nzito ntidisisa inzaisi vo diambuko yakinankaka kikuiza unzaisa vo kwa kunkele kiongolo taya kwani bantaidi bameneva kuntaya omuno kentwa mwana okibezolangako wabantaye mpile yaina unompe mfutukidi kwame ngudia nzito kinakavutuka kuna nzwano izigwana vulle kwa yanati ufue mene keza bakelle kwa yandi mono kinakwa mentatwa alle kwa yaiko keza bakelle kwa yandi kizeka kako mono kisimba yoko mwana nkazi waka mone mpile yaina otuikidio obokele onkaza nokwandi yani vo onkaka kutu kavo velevo elle kwa kibaka kwa niko nzabaka lekwa yako kanti kinavo yo menena mono mbazi vaika ya nati na yova na fulu ngeo kalampa sivu ya sisi layo yani vo diambuko elu mompeke alanda umwana nkazi yakala onete elle kwa ya ina kimbundi yelle kwa nkaka yenzimbu welezo vutula wakaenda zo vutula ni kento vo we kuma mama kazolele bakilele kwa yameko kya mwene ko munazingu kyame kyanguidi mpendinga ko inkumbwa ntete mono ngizidi mpasivo yamona twamoke na kanti imambo momonkya mambo kikilu mena kavangi de diambu dodo mona nkazi wayo kunza izani vo
ongenga kuze mambo kwe enivo mambo enivo mambo mekala onkaka kezolanga nokoko kumakianki noko mambo kavanga makotesa wantu ole kutomunti antoto mambo noko kavanga mambo kavango noko enivo idia novo mama onkaka ke kunzoela ngo ye ngudiame yale kyana nkaka kebe moke nangako munako makianki onoko kinakaka lokwako kinaka kalavo mwana toko kisimya nikaenda vanda wakaenda vande nkisi nani banlombavo kafete vaika yani kafete fimfitana yandi leki yani ankento mambo manene mampilo yanvo onoko nkisi kaenda vanda wao leki yani ankento kaenda fimfita wao nani waisa kungwana nkaka yakala isa kungwana vo mambo manchoni ketavanga kuna kwa leki yani wao on leki yani ndo ana ketinkika nuike kadi kakala munakiyandiko wale kakala keti wa kimfwankanda kabwe ketiwe kakala munayani kokadi kinakaiza gwano kayani noko kinakata yakake efulu kya kinakata ila timu wao kavutuka diakako wayenda kaka wawonle kyani ndo ana kitinkika nuike keti inkyan longo kamvana enlongo onle kyani ndo ana kasika madiakako wafwa kinakafwa wao onkaka yakalaiza kungwana kinakamono mambo mampile yoyo kalenda ko yani mpe kabweki mfwankanda kanato kulupitalo kanti kazingila konkaka yakaladiaka wafwa yidia udina kebe kunzolelanga konka onoko omambo kavanga imamo moyani vo kanti yani ke kunzaisa nga vode kebe kunzolelanga kombwete tani ya nene yini na lema itoma lema nga lezimina itoma leziminanga dikebe kunzoelanga kyongo limambo momo kaiza vange yani vo dia odiodio kebe kunzolelanga ko onkento anoko obaki denjimbu okaidio mwana ndo aina wele kwani yani prosidi kwandi yani vo kyongo yimambo momo kikilomena munakande dio dikibeguiza nenanga kwe yani mankaka kukunza isa nga kyongolo mampo na menena yidina nkenge kako ntima nginamoke nakaye wakala kanti unakikilu twakadilanga kewa unadiaka ko mono yakinu kwaku mono kuna ntete yakala kuna ncheto ntete yakala oyakala kwa kumputo kakala tunamoke na kweto kantemboke nenoza zina kiza kala diaka za unakikilo zakadila ko keza sala diaka ntomoko ngani se zakala mboke nenoza zina ngasi zao zikuenda kutota ntudianta yuna kaka twakadilanga elumbu ya mempe ifuene mvutukiti waya vutuka elumbu kyantete kaka yani ya luaka elumbu kina kyalanda mvwandi sio yakala ingyuvu ide papa talo mambo mono ngele mona kuna kanda dieno mono ngele tala ngudi yako ya onto no bantaidi kele ko gwana muntu ko kanti ya tuike vovovo kwa kuna nkwenda kele ko gwana muntu ko ya onto no bantaidi ntidisi sele kwa enjimbo ngudi yako vutu idele kwa ya menjimbo nkya mambo mono ikuza isanga makandameto kebe kunzolanga ko mukuma kyanki yao wantu aketo benena dikebe kunzolela vo papa yidiambu kwa nikake diodio kebe kunzolanga oko kwa vanga diambu ko kya vanga kwa mediambu ko yanvo papa toma vova kikilo ngi kwa vanga diambu kwe okya vanga kwa mediambu ko yanvo vuna wako tala muno moko ngwilu yena kina nge kwa vanga diambu ko kebe kuzolela ngako oyakala oyenjekelonto omunti yani vo
enkazame undoloka. Omo mambo yavanga mumuna kile kikiame. Undoloka. Mambo momo kikilo widi maluti. Onkento ya nivo. Kele ya zayao kunangia nchikilo. Kiadi otondako. Muntu wavondesa. Wantu awolonleke yo usedi yao. Bafua muna kumakiandi. Tala kako wantu tukuza guana na yao kumputu. Endoke. Emivye. Mvandi miankisi mono wauva. Mvandi miankisi ya iza fuakama. Wawu. Kiongolo idina kebekunzole langa ko mama mpueno momo. Kavanga. Idina vompangizame. Zingu kia muntu kavanga. Kuna nima ntetelo awana nangeyo yandi. Tufetekyo zayananga. Tufete zayanga. Idina vuanka kazeto bakadilanga vo. Kandedi. Nge fete sompela kuna kandedi. Nge fete sompela kuna. Diamdianki ba zayananga. Wawu. Uno kia kitokwenda guana na kwete muntu kutukuzekwa kuketukwe katuka. Keti nani kuzeka ni mfinangani ya ni mosiko kuzeka ni kandadi ya ndi mosiko ilu kutanene kakanja tukalako tulianchikidi umpe ukuta maonto na mavanga mene kwa nekala kino kwenda solo lange moko ya mpile yai awedi ya kuvanga mitonda kako tonde yowana maya kwedi ya kukwenda tonda kako tonda idi inavo tufete tuma fionko nona otu zolanga enjola kani kutube vovanga vonjola mpofo ikalanga kanchi tutemo na yuemeso. Enjoleo tutemo na yuemeso. Otu kwenda guana ninge wantu. Ntete luenda bunda kesenitu. Luenda fimfitana. Ofeteto mafionko nona vava kundi. Belo kimosi basa antuka. Nda fionko nona nda gyuvula. Mpasivo wazaya fioti nani. Ndiyo yo muntu. Kakala nkentu kakala ya kala. Vonka tumbe. Dodoko lubositu kuiza guana na yomambu. Mana mampu ena mana matuvyokele kutentela. Matuvyokele la. Matuvyokele vonga ketulenda monatako. Luto masala yoyo.